Ngā whaikōrero, ngā karaipiture. Te pānui kei te Kenehi o Genesis, tētahi o one o ngā upoko ka tīmata 11 o 11. Whakarongo ki te kupu a te Wairua ki te Hāhi. Whakapaingia te Atua. Te Rongopai Tapu ki te ritinga a Māka o Mark, tētahi o one o ngā upoko ka tīmata 11 o 11. Whakamoemititia, whakakorōriatia te Atua. Te Rongopai tēnei a te Karaiti. Whakamoemititia ia te kupu mana.